Ramma. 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 Hitastig. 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 Skada. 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 Hlut. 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 Beint. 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 Menta. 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 Skin. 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 Þreyttur. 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 Varla. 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 Jörð. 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 Ramma. Ramma. Hitastig. Hitastig. Skaða. Skaða. Hlut. Hlut. Beint. Beint. Menta. Menta. Skin. Skin. Þreyttur. Þreyttur. Varla. Varla. Jörð. Jörð. Nema. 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 Hryllingi. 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 Vop. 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 Þráður. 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 Þráður.
Sápu. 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 Sjúkdómar. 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 Rautt. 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 Umfang. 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 Eyðimörk. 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 Framundan. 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 Nema. Nema. Hryllingi. Hryllingi. Vatn. Vatn. Þráður. Þráður. Sápu. Sápu. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Rautt. Rautt. Umfang. Umfang. Eyðimörk. Eyðimörk. Framundan. Framundan. Hvítkál. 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 Röð. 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 Kröku. Kröku. Krukku. Krukku. Án. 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 Verkalýðsfélag. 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 Ættingi. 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 Saltur. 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 Skordýr. Skordýr. Skordýr.
Skordýr. Nágranni. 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 Dómari. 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 Hvítkál. Hvítkál. Röð. Röð. Kröku. Kröku. Án. Án. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Ættingi. Ættingi. Saltur. Saltur. Skordýr. Skordýr. Nágranni. Nágranni. Dómari. Dómari. Alveg. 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 Þvottahús. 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 Deila. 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 Vísvitandi. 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 Breið. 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 Náungi. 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 Eiður. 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 Rót. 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 Raunverulegt. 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 Hlýða. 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 Alveg. Alveg. Þvottahús. Þvottahús. Deila. Deila.
Vísvitandi. Vísvitandi. Breið. Breið. Náungi. Náungi. Eiður. Eiður. Rót. Rót. Raunverulegt. Raunverulegt. Hlýða. Hlýða. Hræða. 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 Sársauki. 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 Lyf. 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 Hósti. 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 Óvinur. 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 Brúðkaup. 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 Vefja. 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 Keppinautur. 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 Hrættur. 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 Markmið. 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 Hræða. Hræða. Sársauki. Sársauki. Lyf. Lyf. Hósti. Hósti. Óvinur. Óvinur. Brúðkaup. Brúðkaup. Vefja. Vefja. Keppinautur. Keppinautur. Hrættur. Hrættur. Markmið. Markmið. Heil.
Heil. Heil. Heil. Sljór. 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 Eitur. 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 Nagli. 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 Þóku. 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 Viðurkenna. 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 Blessun. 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 Rétt. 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 Mikill. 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 Reynsla. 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 Heil. Heil. Sljór. Sljór. Eitur. Eitur. Nagli. Nagli. Þóku. Þóku. Viðurkenna. Viðurkenna. Blessun. Blessun. Rétt. Rétt. Mikill. Mikill. Reynsla. Reynsla. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Nó. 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 Laukur. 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 Spjall. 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 Spjall.
Hraður. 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 Ljóð. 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 Hamingjusöm. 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 Sekur. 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 Einmana. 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 Ákæra. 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 Halda áfram. Halda áfram. Nó. Nó. Laukur. Laukur. Spjall. Spjall. Hraður. Hraður. Ljóð. Ljóð. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Sekur. Sekur. Einmana. Einmana. Ákæra. Ákæra. Hlutfall. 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 Tengja. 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 Uppgötva. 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 Hrár. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Framleiða. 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 Þögn. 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 Örlítið. Örlítið. Örlítið.
Örlítið. Háskóli. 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 Gestur. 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 Hlutfall. Hlutfall. Tengja. Tengja. Uppgötva. Uppgötva. Hrár. Hrár. Á milli. Á milli. Framleiða. Framleiða. Þögn. Þögn. Örlítið. Örlítið. Háskóli. Háskóli. Gestur. Gestur. Áhuga. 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 Stormur. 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 Saga. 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 Ná. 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 Viðvörun. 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 Hugrekki. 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 Intak. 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 Ull. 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 Gera. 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 Eik. Eik. Áhuga. Áhuga. Stormur. Stormur.
Saga. Saga. Ná. Ná. Viðvörun. Viðvörun. Hugrekki. Hugrekki. Inntak. Inntak. Ull. Ull. Gera. Gera. Sjón. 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 Fjársjóður. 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 Byrði. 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 Hugur. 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 Erfitt. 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 Hætt. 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 Risastort. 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 Lyfta. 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 Járn. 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 Jarðaber. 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 Sjón. Sjón. Fjársjóður. Fjársjóður. Byrði. Byrði. Hugur. Hugur. Erfitt. Erfitt. Hætt. Hætt. Risastort. Risastort. Lyfta. Lyfta. Járn. Járn. Jarðaber. Jarðaber. Þræll.
Thread. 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 Ford. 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 Mete. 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 Adle. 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 Festa. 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 Íbúð. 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 Aðgerðalaus. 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 Kerti. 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 Æsku. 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 Back. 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 Thread. Thread. Ford. Ford. Mete. Mete. Adle. Adle. Festa. Festa. Íbúð. Íbúð. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Kerti. Kerti. Æsku. Æsku. Samband. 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 Menning. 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 Block. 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 Cross. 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 Cross.
Heyrnarlaus. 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 Fær. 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 Gestgjafi. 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 Útskýra. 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 Tilfinning. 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 Romantisk. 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 Samband. Samband. Menning. Menning. Blokk. Blokk. Kross. Kross. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Fær. Fær. Gestgjafi. Gestgjafi. Útskýra. Útskýra. Tilfinning. Tilfinning. Rómantísk. Rómantísk. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Endurskoðun. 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 Grunnur. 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 Svara. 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 Endurtaka. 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 Búast. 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 Reglulega. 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 Viðgerð. Viðgerð. Viðgerð.
Viðgerð. Tilraun. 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 Kurtes. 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 Á bak við. Á bak við. Endurskoðun. Endurskoðun. Grunnur. Grunnur. Svara. Svara. Endurtaka. Endurtaka. Búast. Búast. Reglulega. Reglulega. Viðgerð. Viðgerð. Tilraun. Tilraun. Kurtes. Kurtes. Fast. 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 Niðurstaða. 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 Stríð. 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 Villa. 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 Samskipti. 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 Góðgerðarstarf. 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 Þyngd. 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 Hæfileika. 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 Venta. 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 Aðal. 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 Fast. Fast. Niðurstaða. Niðurstaða. Stríð. Stríð.
Villa. Villa. Samskipti. Samskipti. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Þyngt. Þyngt. Hæfileika. Hæfileika. Venda. Venda. Aðal. Aðal. Vitlaus. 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 Beya. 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 Feimin. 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 Ríkisborgari. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Tímaritið. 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 Starfa. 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 Byrja. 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 Járnbrautum. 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 Milljónir. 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 Vitlaus. Vitlaus. Beya. Beya. Feimin. Feimin. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Átta sig á. Átta sig á. Tímaritið. Tímaritið. Starfa. Starfa. Byrja. Byrja. Járnbrautum. Járnbrautum. Milljónir. Milljónir. Verslun.
Verslun. Verslun. Verslun. Skortur. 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 Dögun. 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 Þjóna. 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 Merkja. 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 Mið. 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 Veðurfar. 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 Tyggja. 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 Sammála. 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 Birtast. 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 Verslun. Verslun. Skortur. Skortur. Dögun. Dögun. Þjóna. Þjóna. Merkja. Merkja. Mið. Mið. Veðurfar. Veðurfar. Tyggja. Tyggja. Sammála. Sammála. Birtast. Birtast. Eldri. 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 Passa. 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 Útskrifast. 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 Náttúran. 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 Náttúran.
Útsýni. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Meðan. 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 Eiturlif. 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 Nauðsynlegt. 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 Neta. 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 Eldri. Eldri. Passa. Passa. Útskrifast. Útskrifast. Náttúran. Náttúran. Útsýni. Útsýni. Brjóta saman. Brjóta saman. Meðan. Meðan. Eiturlif. Eiturlif. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Neta. Neta. Klerk. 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 Jarða. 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 Pakki. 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 Óformlegt. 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 Öðlast. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Verkefni. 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 Samningur. Samningur. Samningur.
Samningur. Framkvæma. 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 Tilhneigur. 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 Clark. Clark. Yarda. Yarda. Pakki. Pakki. Óformlegt. Óformlegt. Öðlast. Öðlast. Gisti heimili. Gisti heimili. Verkefni. Verkefni. Samningur. Samningur. Framkvæma. Framkvæma. Tilhneigur. Tilhneigur. Kanski. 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 Blása. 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 Mögulegt. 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 Sérstakt. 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 Skattur. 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 Reikistjarna. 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 Benting. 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 Staða. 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 Flæði. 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 Lána. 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 Kanski. Kanski. Blása. Blása. Mögulegt. Mögulegt.
Sérstakt. Sérstakt. Skattur. Skattur. Reikistjarna. Reikistjarna. Bending. Bending. Staða. Staða. Flæði. Flæði. Lána. Lána. Blindur. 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 Vakna. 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 Kvikmynd. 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 Heiðarlegur. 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 Sjóða. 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 Eia. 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 Boie. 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 Heila. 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 Forðast. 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 Blindur. Blindur. Vakna. Vakna. Kvikmynd. Kvikmynd. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Sjóða. Sjóða. Einn. Einn. Eiga. Eiga. Bogi. Bogi. Heila. Heila. Forðast. Forðast. Bilið.
Bilið. Bilið. Bilið. Loki. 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 Tilheyra. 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 Hreiður. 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 Ástæða. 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 Rökrétt. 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 Áskorun. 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 Skemmtun. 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 Upphátt. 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 Þjást. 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 Bilið. Bilið. Loki. Loki. Tilheyra. Tilheyra. Hreiður. Hreiður. Ástæða. Ástæða. Rökrétt. Rökrétt. Áskorun. Áskorun. Skemmtun. Skemmtun. Upphátt. Upphátt. Þjást. Þjást. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Flugmaður. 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 Fjarlæga. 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 Fara. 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 Fara.
Þétt. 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 Tví. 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 Ósegur. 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 Rátt. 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 Staður. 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 Frekar. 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 Nú þegar. Nú þegar. Flugmaður. Flugmaður. Fjarlæga. Fjarlæga. Fara. Fara. Þétt. Þétt. Tví. Tví. Ósegur. Ósegur. Rátt. Rátt. Staður. Staður. Frekar. Frekar. Stela. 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 Leiða. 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 Vonsvikin. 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 Jafnvægi. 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 Þunglindi. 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 Hita. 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 Framtíð. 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 Þægilegt. Þægilegt. Þægilegt.
Þægilegt. Æfa. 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 Þróa. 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 Stela. Stela. Leiða. Leiða. Vonsvikin. Vonsvikin. Jafnvægi. Jafnvægi. Þunglyndi. Þunglyndi. Hita. Hita. Framtíð. Framtíð. Þægilegt. Þægilegt. Æfa. Æfa. Þróa. Þróa. Banka. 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 Himinn. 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 Keppa. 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 Jarðvegur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Augnablik. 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 Svæði. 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 Starfsfólk. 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 Sérstniðin. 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 Kvíða. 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 Banka. Banka. Himinn. Himinn. Keppa. Keppa.
Jarðvegur. Jarðvegur. Í gegnum. Í gegnum. Augnablik. Augnablik. Svæði. Svæði. Starfsfólk. Starfsfólk. Sérstniðin. Sérstniðin. Kvíða. Kvíða. Gott. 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 Kallkyns. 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 Bráð. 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 Skartgripir. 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 Undirstöðu. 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 Skuld. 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 Meða. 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 Skipstjóri. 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 Öðruvísi. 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 Eðlilegt. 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 Gott. Gott. Kallkyns. Kallkyns. Bráð. Bráð. Skartgripir. Skartgripir. Undirstöðu. Undirstöðu. Skuld. Skuld. Meða. Meða. Skipstjóri. Skipstjóri. Öðruvísi. Öðruvísi. Eðlilegt. Eðlilegt. Til.
Til. Til. Til. Klifra. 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 Tungu. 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 Viss. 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 Snjallt. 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 Heppnast. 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 Venja. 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 Nól. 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 Kasta. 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 Sovandi. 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 Til. Til. Klifra. Klifra. Tungu. Tungu. Viss. Viss. Snjallt. Snjallt. Heppnast. Heppnast. Venja. Venja. Nól. Nól. Kasta. Kasta. Sofandi. Sofandi. Lof. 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 Tjau. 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 Höndla. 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 Skjal. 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 Skjal.
Þjóð. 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 Skipa. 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 Hrópa. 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 Landamærin. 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 Dropi. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Lof. Lof. Tjá. Tjá. Höndla. Höndla. Skjal. Skjal. Þjóð. Þjóð. Skipa. Skipa. Hrópa. Hrópa. Landamærin. Landamærin. Dropi. Dropi. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Höll. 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 Dæmi. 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 Listi. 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 Bardaga. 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 Mars. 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 Stykki. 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 Yngri. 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 Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur.
Einkennisbúningur. Sandur. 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 Húsgögn. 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 Dæmi. Dæmi. Listi. Listi. Bardaga. Bardaga. Mars. Mars. Stykki. Stykki. Yngri. Yngri. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Sandur. Sandur. Húsgögn. Húsgögn. Áhrif. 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 Verð. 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 Tapa. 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 Hæpni. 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 Dómi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fagna. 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 Veðja. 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 Grafa. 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 Huga. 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 Áhrif. Áhrif. Verð. Verð. Tapa. Tapa.
Hæpni. Hæpni. Dómi. Dómi. Annað hvort. Annað hvort. Fagna. Fagna. Veðja. Veðja. Grafa. Grafa. Huga. Huga. Skipta. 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 Móta. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Bardagi. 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 Pita. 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 Hvar. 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 Tækni. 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 Fylgja. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hermaður. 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 Skipta. Skipta. Móta. Móta. Annars staðar. Annars staðar. Bardagi. Bardagi. Pita. Pita. Hvar. Hvar. Tækni. Tækni. Fylgja. Fylgja. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hermaður. Hermaður. Tilkynna.
Tilkynna. Tilkynna. Tilkynna. Haf. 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 Tilkynna. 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 Kæru. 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 Brána. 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 Útsending. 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 Pilla. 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 Lova. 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 Minka. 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 Fyrirtæki. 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 Tilkynna. Tilkynna. Haf. Haf. Tilkynna. Tilkynna. Kæru. Kæru. Brána. Brána. Útsending. Útsending. Pilla. Pilla. Lofa. Lofa. Minka. Minka. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Þorp. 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 Árás. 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 Fjall. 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 Markfalda. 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 Markfalda.
Engill. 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 Giská. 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 Vinna. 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 Myth. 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 Mistakast. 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 Auður. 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 Þorp. Þorp. Árás. Árás. Fjall. Fjall. Margfalda. Margfalda. Engill. Engill. Giská. Giská. Vinna. Vinna. Með. Með. Mistakast. Mistakast. Auður. Auður. Málfræði. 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 Melungs. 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 Tónalegur. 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 Op. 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 Kostur. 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 Staðbundin. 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 Undirbúa. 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 Útbreitt. Útbreitt. Útbreitt.
Útbreitt. Snirtilegur. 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 Musteri. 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 Málfræði. Málfræði. Miðlungs. Miðlungs. Tónalegur. Tónalegur. Opp. Opp. Kostur. Kostur. Staðbundin. Staðbundin. Undirbúa. Undirbúa. Útbreitt. Útbreitt. Snirtilegur. Snirtilegur. Musteri. Musteri. Dauður. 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 Kastala. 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 Hreyfing. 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 Vaxa. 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 Gildi. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Beta. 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 Undir. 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 Blaði. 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 Mannfjöldi. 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 Dauður. Dauður. Kastala. Kastala. Hreyfing. Hreyfing.
Vaxa. Vaxa. Gildi. Gildi. Hætta við. Hætta við. Beita. Beita. Undir. Undir. Blaði. Blaði. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Geisla. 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 Sett. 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 Endanleg. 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 Svo. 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 Potter. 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 Skuggi. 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 Spenntur. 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 Vakandi. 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 Vængur. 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 Andardráttur. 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 Geisla. Geisla. Sett. Sett. Endanleg. Endanleg. Svo. Svo. Potter. Potter. Skuggi. Skuggi. Spenntur. Spenntur. Vakandi. Vakandi. Vængur. Vængur. Andardráttur. Andardráttur. Sviði.
Sviði. Sviði. Sviði. Jaft. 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 Ermi. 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 Virðingu. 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 Úlingur. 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 Tvisvar. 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 Sýnisort. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Tevia. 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 Stunk. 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 Sviði. Sviði. Jaft. Jaft. Ermi. Ermi. Virðingu. Virðingu. Úlingur. Úlingur. Tvisvar. Tvisvar. Sýnisort. Sýnisort. Rukla saman. Rukla saman. Tevja. Tevja. Stöng. Stöng. Virkur. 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 Aftur. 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 Frelsi. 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 Stoltur. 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 Stoltur.
Minstur. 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 Skoða. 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 Laun. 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 Mikið. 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 Flókið. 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 Lög. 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 Virkur. Virkur. Aftur. Aftur. Frelsi. Frelsi. Stoltur. Stoltur. Minstur. Minstur. Skoða. Skoða. Laun. Laun. Mikið. Mikið. Flókið. Flókið. Lög. Lög. Heimskur. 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 Kanski. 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 Herra. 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 Dagbók. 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 Vináttu. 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 Vasi. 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 Fullkomin. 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 Sal. Sal. Sal.
Sal. Staðreynd. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Heimskur. Heimskur. Kannski. Kannski. Herra. Herra. Dagbók. Dagbók. Vináttu. Vináttu. Vasi. Vasi. Fullkomin. Fullkomin. Sal. Sal. Staðreynd. Staðreynd. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Herferð. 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 Laus. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Vondur. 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 Teiknimynd. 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 Renna. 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 Nokkrir. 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 Sal. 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 Sækjum. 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 Tröst. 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 Herferð. Herferð. Laus. Laus. Þar til. Þar til.
Vondur. Vondur. Teiknimynd. Teiknimynd. Renna. Renna. Nokkrir. Nokkrir. Sal. Sal. Sækja um. Sækja um. Traust. Traust. Skin. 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 Skjóta. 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 Thought. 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 Starf. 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 Áhersla. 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 Æðislegt. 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 Verski. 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 Sigla. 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 Skell. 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 Þykkt. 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 Skin. Skin. Skjóta. Skjóta. Þótt. Þótt. Starf. Starf. Áhersla. Áhersla. Æðislegt. Æðislegt. Verski. Verski. Sigla. Sigla. Skell. Skell. Þykkt. Þykkt. Hala.
Hala. Hala. Hala. Rafmax. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Fullorðinn. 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 Ritgerð. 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 Skulda. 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 Hætta. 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 Koti. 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 Hala. Hala. Rafmax. Rafmax. Slaka á. Slaka á. Skiptast á. Skiptast á. Fullorðinn. Fullorðinn. Ritgerð. Ritgerð. Skulda. Skulda. Hætta. Hætta. Koti. Koti. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Met. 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 Virðast. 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 Rött. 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 Rött.
Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Setning. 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 Ósk. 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 Slis. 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 Málmur. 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 Taka þátt. Taka þátt. Met. Met. Byrðast. Byrðast. Rödd. Rödd. Íttu á. Íttu á. Búa til. Búa til. Setning. Setning. Ósk. Ósk. Slys. Slys. Málmur. Málmur. Höfuðborg. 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 Hápunktur. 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 Minniháttar. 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 Engin. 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 Undarlegt. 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 Ferð. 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 Duft. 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 Grunnatriði. Grunnatriði. Grunnatriði.
Grunn atriði. Umræðu. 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 Einhverstaðar. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Hápunktur. Hápunktur. Minniháttar. Minniháttar. Engin. Engin. Undarlegt. Undarlegt. Ferð. Ferð. Duft. Duft. Grunn atriði. Grunn atriði. Umræðu. Umræðu. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Strax. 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 Opinber. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Bakgrunnur. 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 Einmitt. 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 Helvíti. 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 Kafli. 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 Hæð. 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 Falleg. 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 Latur. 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 Strax. Strax. Opinber. Opinber. Draga úr. Draga úr.
Bakgrunnur. Bakgrunnur. Einmitt. Einmitt. Helvíti. Helvíti. Kafli. Kafli. Hæð. Hæð. Falleg. Falleg. Latur. Latur. Vandræði. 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 Kvarta. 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 Öld. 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 Ríkur. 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 Ákveða. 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 Satt. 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 Þó. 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 Klefi. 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 Blekkja. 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 Samtals. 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 Vandræði. Vandræði. Kvarta. Kvarta. Öld. Öld. Ríkur. Ríkur. Ákveða. Ákveða. Satt. Satt. Þó. Þó. Klefi. Klefi. Blekkja. Blekkja. Samtals. Samtals. Hitla.
Heilla. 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 Yfirborð. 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 Hveiti. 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 Hækka. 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 Efni. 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 Vista. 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 Heilsugæslustöð. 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 Mikilvægt. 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 Uppbygging. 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 Klárt. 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 Heilla. Heilla. Yfirborð. Yfirborð. Hveiti. Hveiti. Hækka. Hækka. Efni. Efni. Vista. Vista. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Mikilvægt. Mikilvægt. Uppbygging. Uppbygging. Klárt. Klárt. Umhverfi. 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 Alvöru. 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 Brenna. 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 Drulla. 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 Drulla.
Meðal. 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 Samfélag. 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 Verð. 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 Fjórðungur. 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 Tíma. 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 Vafi. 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 Umhverfi. Umhverfi. Alvöru. Alvöru. Brenna. Brenna. Drulla. Drulla. Meðal. Meðal. Samfélag. Samfélag. Verð. Verð. Fjórðungur. Fjórðungur. Tíma. Tíma. Vafi. Vafi. Mæta. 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 Her. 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 Svipað. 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 Dagblað. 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 Maga. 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 Kenna. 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 Hátt. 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 Ýmsar. Ýmsar. Ýmsar.
Ýmsar. Dælt. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Mæta. Mæta. Her. Her. Svipað. Svipað. Dagblað. Dagblað. Maga. Maga. Kenna. Kenna. Hátt. Hátt. Ýmsar. Ýmsar. Dælt. Dælt. Æfa sig. Æfa sig. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Máttur. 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 Óvart. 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 Fyrirgefa. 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 Líka. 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 Þjófur. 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 Hvenar. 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 Hæl. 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 Venjulega. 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 Jafnvel. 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 Bæta við. Bæta við. Máttur. Máttur. Óvart. Óvart.
Fyrirgefa. Fyrirgefa. Líka. Líka. Þjófur. Þjófur. Hvenar. Hvenar. Hæl. Hæl. Venjulega. Venjulega. Jafnvel. Jafnvel. Tól. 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 Því. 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 Átak. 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 Meðaltal. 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 Batna. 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 Rúm. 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 Skína. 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 Viðskipti. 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 Rust. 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 Tól. Tól. Því. Því. Átak. Átak. Meðaltal. Meðaltal. Batna. Batna. Rúm. Rúm. Skína. Skína. Viðskipti. Viðskipti. Rust. Rust. Hér að framan.
Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sérstaklega. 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 Tilgangur. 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 Smiður. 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 Stigi. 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 Innan. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Líkamlegt. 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 Herin. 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 Nemandi. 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 Hér að framan. Hér að framan. Sérstaklega. Sérstaklega. Tilgangur. Tilgangur. Smiður. Smiður. Stigi. Stigi. Innan. Innan. Í staðinn. Í staðinn. Líkamlegt. Líkamlegt. Herin. Herin. Nemandi. Nemandi. Fræ. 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 Tækifæri. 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 Hluti. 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 Strand. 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 Strand.
Snúa. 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 Frumuveður. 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 Duglegir. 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 Sterkan. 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 Festi. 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 Undra. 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 Fræ. Fræ. Tækifæri. Tækifæri. Hluti. Hluti. Strönd. Strönd. Snúa. Snúa. Frumuveður. Frumuveður. Duglegir. Duglegir. Sterkan. Sterkan. Festi. Festi. Undra. Undra. Tvöfalt. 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 Aldrei. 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 Samþykkja. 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 Keppni. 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 Navi. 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 Glæpur. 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 Finnst. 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 Þekki. Þekki. Þekki.
Þekki. Sturtu. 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 Leið. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Aldrei. Aldrei. Samþykkja. Samþykkja. Keppni. Keppni. Navi. Navi. Glæpur. Glæpur. Finnst. Finnst. Þekki. Þekki. Sturtu. Sturtu. Leið. Leið.